Saluton, kai bonvenon al nova eldono de Legado el mia verkaro. Mi estas Jochen, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Karaokeo kun veto. Am rakonto de 5 ĉapitroj, laŭt legita en 3 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la duan parton. Verŝajne estis mi, confessis Maria, kiu ĉiam kondutis ĝuste, kaj certe nenion malkaŝus. Sed nur pro tio, ke mi tiel entuziasme raportis hejme pri la agado de mia ĝis nun malproksimema samklasano. Tiam mia patro demandis min pli kaj igis min confessi che li evidente maltrafis la plei grandan musican talenton en ĉi tiu lernejo. Nu, vi ne respondecas pri viaj gepatroj, Johano respondis, sed ĉu vi ŝatus iri kun mi estonte por kompensi? Kiel? Kiu? Ĉu vi volas diri, ke via koramikino? Maria balbutis kaj ruĝiĝis kiel tro matura tomato. Tio klarigus mirinde, kial mi tiel ofte estos gasto en via hejmo estonte, ĉu ne? Mi volas diri, krom la fakto, ke vi estas vere dolĉa knabino, kaj vi aspektas mirabela, kiam vi kantas. Nun Maria havis larmojn en la okuloj, kaj komence nenion povis respondi. Anstataŭe, ŝia plej bona amikino Abelina enpaŝis. Mia klientino esence konsentas, sed ŝi bezonas iom da tempo por emocie prilabori la eventojn de la pasinta semajno. Ŝi sugestas komence fari kelkajn el la hejmtaskoj kaj studi kune sur pure komerca, platona bazo kaj tagmanĝi kune en lernejaj tagoj, por ke ŝi volonte invitos vin al sia domo. Johano kunludis. Mi akceptas la proponon, sed ne sen esprimi, ke mi havas fortan deziron al persona intima partnereco. Bogepatroj. La sekvan lundon Johano estis unuafoje tagmanĝinta en la domanaro muelisto. Abelina, kies patrino ankaŭ estis membro de la mezlerneja kunlaborantaro, renkontis malfermitajn pordojn ĉe la gepatroj de Maria. La patrino de Maria, ankaŭ muzikinstruisto, kvankam en alia lernejo, tuj rekonis, ke ŝia embarasita filino enamiĝis tute al sia muzika samklasano, kaj emis nutri la delikatan planton per ĉiuj rimedoj. Dum ŝia edzo antaŭ ĉio interesiĝis pri teknikaj diskutoj. Tio ne eblis en lia instruistaro, sed en Johano li tuj rekonis la pursangan muzikiston, de kiu li esperis akiri novajn impulsojn por sia instruado. Do estis klare dekomence, ke ĝi ne estos nur unufoja vizito, sed ke de nun Johano almenaŭ estos labortaga tagmanĝgasto en la instruista domanaro de la muelistoj. Kaj ankaŭ posttagmeze li pasigis iom da tempo kun la filino de la domo. Kaj Maria baldaŭ vere ekfloris,
quancam si daure permessis al si cae al sia electita cor amico fari appennau pli ol teni la manoin. Si vencas sian timidetson, cio effective ecestis nur, ciam Johano eniris sian emotian mondon, cae reaciris sian malnovan memfidon, cio precipe en le oculoi de Johano ciutage pli beligas sin. Citiu transformigio ancau allogis aliaen admirantoin, tamen, char Maria tute ne rimarcis tion, ili devis serci alilocen, cio ne laste profitigis al Abelina. Recte paroli. De la comenzo la demando estis, kiel Johano povis interpreti tion ĉi balladon tiel bone, ke ĝi sonas kiel la originalo, aŭ pli ĝuste, kiel Johano tiel bone lernis kanti kaj ludi gitaron. Mi lernis mem, Johano clarigis al sia musikinstruisto, recte demandite. Mia instruistoi, se entute, estas en la interreto. Crom la sennombraj musicfilmetoj senpage alireblaj, existas ankaŭ granda nombro da clarigaj filmetoj de mem proclamitaj instruistoj, kiuj povas helpi vin lerni ajnan instrumenton, kondiĉe ke vi havas talenton kaj precipe laboremon. Sed la muzikaj videofilmetoj estas ofte pagendaj, kaj la libere haveblaj filmetoj estas nur mallongaj eltiraĵoj de la titoloj, Maria aldonis. Se vi vere estas tiel malriĉa, kiel vi ŝatas aserti, kiel vi ricevis la plenan version de ĉi tiu ballado? Nun vi kaptis min, Johano confessis. Mi ne estis tiom senmona, ke mi ne povas aceti ĉi tiun kodon, almenaŭ ne ekde antaŭ 1 jaro. Sed lernitaj kondutoj ne povas esti forĵetitaj tiel rapide, kaj en la okuloj de Tomaso mi restos malriĉa mizerulo por ĉiam, eĉ kiam mi mem gajnos mian unuan milionon. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Daŭrigo sekvas, eble venontan sabaton. Dankon por via pacienco kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu miajn venontajn filmetojn. Ĝis!